Croeso i Strasbourg, cartref y Senedd Ewropeaidd. Brexit sydd ar yr agenda wythnos hon, a bydd aelodau seneddol Ewropeaidd yn dod yma i ymateb yn ffurfiol i danio erthygl 50. Fe bleidleisiodd aelodau Senedd Ewrop o 560 i 133 i gefnogi cynnig sy'n amlinellu nifer o amodau cyn gall Brydain adael yr Undeb Ewropeaidd. Roedd y cynnig yna amlinellu y bydd yn rhaid i'r ddel y mae Prydain yn ei gael fod yn israddol i'r hyn mae'n ei gael o fod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd, ac na fydd yn cael gorffen unrhyw gytundebau masnach a gwledydd eraill tan ei fod wedi gadael yn swyddogol. Wel, bydd y cyngor yn cwrdd diwedd y mis, sef arweinwyr gwledydd eraill i gyd, a bydden nhw yn penderfynu ar y canllawiau terfynol ar gyfer y trafodaethau. Hynny yw, sut mae trafodaethau yn mynd i ddigwydd, beth yw'r blaenoriaethau ac yn y blaen. Felly bydd cynnig o'r Senedd yn bwydo mewn i hynny, ac erbyn hynny gobeithio byddwn ni'n gweld o ochr Prydain hefyd beth yw blaenoriaethau nhw, a wedyn bydd y broses yn dechrau. Dwi'n siomedig iawn gyda safbwynt Llywodraeth Prydain hyd yma. Dwi'n ofnus iawn beth mae hyn yn mynd i olygu i Gymru. Oedd Plaid Cymru a Llywodraeth Cymru wedi gosod mas yn y papur gwyn blaenoriaethau o safbwynt Cymru, beth oedd angen i sicrhau economi a swyddi a cymunedau yng Nghymru. Maen nhw wedi anwybyddu hynny yn llwyr, ac felly mae gyda ni gwaith mawr iawn o'n blaen ni yn y flwyddyn i ddod i trio argyhoeddi Llywodraeth Prydain bod rhaid iddyn nhw wrando ar bobl Cymru, wrando ar Llywodraeth Cymru yn y broses yma, neu dwi yn ofni yn fawr am y cytundeb sy'n mynd i ddod mas ar y diwedd a beth mae hynny yn golygu i Gymru. Mae rhaid i ni gymryd safbwynt cryf a chlir iawn, achos mae pobl Cymru wedi pleidleisio i adael yr Undeb Ewropeaidd, ond oedden nhw ddim wedi pleidleisio i adael y farchnad sengl er enghraifft, a dyn ni mor ddibynnol ar y farchnad sengl ar gyfer masnach a swyddi. Felly mae rhaid i ni weithio yn galed iawn i trio cael cytundeb gorau. Dwi ddim yn rhoi lan, dwi ddim yn rhoi lan ar unrhyw safbwynt ar hyn o bryd, ond o'r hyn dyn ni wedi clywed gan y Prif Weinidog yn Prydain, dwi ddim yn ffyddiog bod hi yn deall beth sydd angen ar Gymru. Mae yna amrywiaeth o gwestiynau gan arweinwyr y pleidiau yn sesiwn wythnosol Carwyn Jones. Wythnos yma, roedd Andrew R.T. Davies yn benderfynol o gael wydobaeth allan o Carwyn ar pam ddario sacio cadeirydd chwaraeon Cymru. Wrth gwrs, roedd Carwyn Jones yn goswyl o ateb hynny. Yr unig reswm rothodd roedd hi'n draed moch yna. Roedd nhw wedi syrthio allan rhwng y bwrdd a'r cadeirydd a'r is-cadeirydd, wedyn o rhaid wneud rhywbeth. Wedyn pen oedd Lian Wood dim hynny, isio coli Carwyn Jones oedd pam ddoedd Prifysgol De Cymru yn gwarad o staff. Yr rheswm? Wel, Brexit wrth gwrs, mae yna llai o lawer o myfyrwyr eisiau dod o'r Undeb Ewropeaidd nawr nag oedd o blaen, a mae hynny yn golygu llai o arian yn dod i mewn i'r Brifysgol. Ac wedyn, Neil Hamilton, roedd eisiau gwybod beth oedd Carwyn Jones yn mynd i wneud am Gibraltar. Roedd o'n mynd i sgwennu i Prif Weinidog Sbaen yn cwyno, neu oedd o'n mynd i roi cefnogaeth i Prif Weinidog Gibraltar? Wel, ydy swyddog tramor ddim wedi cael ei ddatganoli ar hyn o bryd, ac ydy Carwyn Jones ddim mewn sefyllfa i fynd ar lluoedd i mewn i achub Gibraltar.
Mae colli un aelod yn ddamwain. Mae colli 2 yn esgelithod. Neu, os ydych chi eisiau'r gair Saesneg, reckless. A dyna beth sydd wedi digwydd i UKIP. Mae Mark Reckless wedi gadael eu plaid nhw ac wedi ymuno â'r Tories yn y cynulliad. Be hynny'n golygu bydd y Tories yn galw eu hunan yn wrthblaid. Oes am enw swyddogol ar y peth, ond dyna be fydden nhw'n dweud. Ac hynny yn digwydd, wel, be fydd i gywydd i Plaid Cymru? Wel, mae bosib collan nhw un o'r seddi maen nhw'n cadeirio yn y cynulliad. Pan benderfynwyd pobl o'r Alban i aros yn yr Undeb Ewropeaidd, mater o amser oedd hi tan i'r lle yma bleidleisio i gael referendwm arall. Wel, maen nhw wedi cymryd y penderfyniad yna, a maen nhw wedi gyrru llythyr i'r Theresa May i ofyn am referendwm arall. A beth ydy ateb Theresa May? Na. Da chi'n gael referendwm tan na ni wedi setlo be da ni'n wneud o Brexit o Ewrop.